sont pas transparents avec leur population, gars. Ɗum ko un. Hannde, tu vois, hannde, regarde un Big César qui est là, il peut, o waawi nadde avec n'importe quel débat. Hannde, rappeur uji eɓe keewi ndeedak, sa noddi gooto, wiimo TikTok, wiima non, TikTok ko sukaaɓe bonɓineeɗi ngon ɗon, tuma ma dar ko cottu ndeyam. So noddaama, onon kadi so jaltini produit, yimɓe ƴeewa mon. Ma nam harsin cottu ndeyam. Non, hay, hay. Ah, dëgg jàmm, daal, dëgg jàmm, day jégalu. Ay, dëgg jàmm. Non, wontaani haasidaagal. Problème social, problème Mauritanie, ko problème men enen fof. Il faut que yimɓe fof kaala heen, c'est tout. Mais ah, ça, j'en avais parlé, mais les gens ont mal pris. Moni ha heewa, rago muskam Big César. Les gens ont mal pris. Parce que il fut un temps, mi wiyano yimɓe ɓe, mi wiyano yimɓe ɓe, population so sohli mon, jippoɗe. So yonti waɗde business mon, so yonti waɗde showbiz mon, goo fof yo rutte studio waɗa ko wela. Mais en tant que population namdi sohli on, jippoɗen. On nganndi, ngu woni goonga. Waɗa mo, rokkam no numéro muɗum, après mo envoie ɗum par WhatsApp. Dëgg ja, oɗo wona dëgg ja. Gros bébé, les gens l'ont mal vu, quoi. Non, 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 non. Mais bon, nice. Hokkum numéro ma, hokkum numéro ma. Min mi wona Nouakchott, Nouakchott ngonɗa, hokkum numéro ma. En tout cas, mino, je m'en fous. Jotu 41 55. Woni ancien école. 41 55. 41 55. 57 27. 41 55. 57 27. 57 24. 27, 27. Non, 27. 27. 27. Yo, Zen. Yeah, en tout cas, jokkondire makko. Voilà. Waxtaan bi neex na trop, maa ngi dem ma dóor. Donc voilà. Dëgg jàmm. Ok. Voilà, jàmm ci yéen. En tout cas, merci dëgg jàmm, merci Mickey. Yo, Kouz. Yeah, yeah, Kouz, c'est moi, c'est Ouais, a segi, a segi. Ok, bro. Nice, non, aɗa anndi Big César, aɗa anndi problème o, aɗa anndi ko holɗum, hein? Le problème, tu parles, min, je l'ai dit il y a plus de 6 mois. Sukaaɓe ngaccita kam mi fena. Mi haali ɗum e live, mbimi, hannde, les rappeurs mauritaniens, so waɗi te ɓe njetti hannde, ko population e kamɓe, avec leur talent, yimɓe ne njaɓani ɓe ɗum. A faami? Ɗum yimɓe fof no jaɓani ɗum. Mais onon, vous pouvez pas, un, onon kamɓe leur première cible ko population. Sa haali tan ɓe mbima, on ngannda musique. Ew, jooni minen min ngannda musique. Et vous, vous avez proposé quoi? Que minen on le consomme. Et de un, eɓe mawkini, ils ont un ego. Ils ont un ego. An, tu viens de le dire, an, parfois tu prends des balles perdues, tu prends les balles perdues dans les lives. Mais à Kotinak, tu prends ça à la légère parce que tu as compris. Il y a certaines aussi aujourd'hui, tu as grandi avec nous. Et dans le rap, dans le rap, côté rap, c'est que les gens n'ont pas compris. Mais sur les réseaux sociaux, sur les réseaux sociaux, je discute comme si je suis en face de mes frères et mes sœurs dans la même famille. Merci. C'est ma seconde famille. C'est ma seconde famille. So noddi kam TikTok, je vais vous répondre. So yonti non mbeɗa yaha studio pour waɗde affaire uji am, je vais au studio. Tu vas aller. Donc voilà, so yonti kadi, jippaade mbedda, réclame de la justice. Ko population am sohli, mi jippo. Voilà. Mais il y a pas, le jour que vous avez sorti votre projet. Sauf oɗo instant Jamila, mi heɓaani yaade. Mais non, Jamila ga sohlaani marche ga. Tu as vu? Donc, il faut que nous soyons objectifs. Ngannden, ɓee ɗo waɗooɓe ɗo TikTok, ɓe, ce sont les mêmes personnes qui vont se déplacer demain ou après-demain venir assister à nos concerts. T'as tout compris. Ko ɓee ɗo, ko ɓee ɗo koltuɗen leegal. Ko ɓee ɗo ngonduɗen cuuɗi. Ko ɓee ɗo njardaten ataay. Est-ce que tu vois? C'est ko ɗum ɗo quoi. Ko famille gooto. C'est la réalité. Aɗa anndi, je vais te dire, cousin, je vais te dire un truc. Aɗa anndi neɗɗo, a waawaa yaade sans les gens. Enen noon, Mauritanie, on a un problème. Problème woni holɗum? Kala jaltinɗo son, walla waɗi neɗɗo waɗi niveau mo yettoto tan, sikkat ko kañum ɓuri yimɓe ɓe. Ɗo hay gooto ɓuraani hay gooto. Est-ce que tu comprends? Est-ce que tu comprends? Hannde, en wallahi, en waɗi yimɓe nan ɗo e TikTok o ɗo en. Kamɓe, ils sont plus connus que même les rappeurs mauritaniens. A faami? Parce que ils sont transparents. Neɗɗo a wona transparent. Mais kamɓe rappeur uji Mauritanie, kamɓe leur première cible ko population. Première cible maɓɓe ko population. واحد منهم يخبط concert sur Fouta. Pour هو, il a gagné toute la Mauritanie. Mauritanie, c'est avec tous ces couleurs que tu dois gagner la Mauritanie. E Mauritanie kadi, saɗa hokka ɗum produit, hokka ɗum consommation mo nganndanɗaa, taw wona affaire Big César ko cousin am, Big César ko sehil am, je fais la propagande à Big César. Big César so waawaa haydara, je dis Big César ma taraba harra wahde. Ko ɗum woni goonga. Mais gars yi, woni raay raayante ɓe mo bari. Ɗum ɗon, il faut que ku nekk day wax ni o ko ɓinngel mawnam, o ko cousin am. Cousin ma so waawaa haydara, waawaa haydara. Faut pas que les gens, ils nous forcent les gens. Wallahi, wallahi, wallahi. Tagit sino Pako Leñol addol 500, 755 villages. Eyo, sa yi Pako Leñol jooni no jodde sukaaɓe tokson no wiya mi waɗi 704 villages. Ngannda feere boni. Non. Non, ya gere wa. Alex, tomo chinois si. Dandan tawo. No yana timbi na Zaya. Na Zaya, le seul Mauritanien qui a pleuré le mort de Papa Wemba. Il y a 2 ans. E jooni, d'accord. Min ko mi jaaɗo YouTube, ƴeewoyde holto no foti o yarti abonné ji. Ƴettiima taw mo kanko e Fafa Diga eɓe njaadi ko après capture. Kalɗon heen. Holan? So Yero, on keɗiima ɗum? So Yero. Yero. Yero, oui. Clip makko, ouais. Yero, il est toujours Yero, constant, et le son est dope, et clip aussi nice. Ko Maroc waɗa, hein, c'est un bon son. Mais le son. Oɗo YouTube makko keso, hein. YouTube makko boni. Anndi ɓayno Ah ouais, ko bonno. Yero, il a un problème. Ouais, YouTube makko boni, hein. YouTube. Il avait un problème. Ko boni, ko boni. YouTube goɗɗo kon. Ouais, ko ɗum hay kam waɗi ɗiɗo abonné ji, min donc ko mi famti, mi ma leñol ngol e haala Non, non, ko compte keso. Ɗum ɗo ko compte keso, compte keso. Wadde balle mo doole wadde. Ouais, ouais, il a besoin de la force. Compte makko. Ouais, non, non, son no weeli, mais le problème ene ko onon on paamaani. Aɗa anndi Mauritanie, ko ɗum waɗi mbima Mauritanie que le mal, il est très profond. Et les responsabilités, elles sont partagées. Enen hannde, on a une population mo nganndanɗaa, on a une jeunesse mo nganndanɗaa, ils ne font que répéter. Hannde, so tawi ko neɗɗo goɗɗo, il ne donne pas la force. Hannde, sa ƴeewi, beaucoup de rappeurs, ils sont connus sur TikTok. Aɗa anndi ko ɗum? C'est les challenges. Challenge uji ɗi, ko ɗum watte, joomum annde heen. Ko heewi avance ɗum. Mais enen, on a une jeunesse qui est constipée. Et les rappeurs ga, mam constipé ɗum, mais ay gisu douche. Skida. Eh, min wa. Eh, Paco Leñol, mara, harra wa, dakhlu live. Invité, téléphone. Min wa. Téléphone, ما يعرف حرة واحدة. Paco Leñol, ما يعرف حرة. أنا وقايدة، ما يعرف حرة. ما يعرف حرة واحدة. Hamin liyum ba, e waɗe leyɗe ɗe. Haruna tiiɗa ɗo. Aldo, Aldo, ɗo ɗum sonno ci gayi, walla. Salamu aleykum. Aldo, mboɗon ɗo ko mi keɗiɗo quoi. Ala heɗaki, e Haruna, il est temps uddit ni. Ko mi keɗiɗo selam, ko mi keɗiɗo rek. A suwa dañi a خلطنا، خلطنا مع Paco. A heɗima son o? Non, mi heɗima son. Min, non, min, Yero ko artiste am, Aldo. Ouais. Min, ancien ji, keɗotonoom ko Yero, keɗotonoom ko Jami Teki, keɗotonoom ko Yonta Men. Ko ɓe ngonno rappeur uji am. Non, Yero ko neɗɗo mawɗo, Yero c'est une grosse tête. Min ko mi kaɓetnooɗo, ko mawnum ko tan hankadi ɓernam nde faati Zouk en, Zero en. Dégg jam to face à face prêt wala? Yero ko mawɗo. Sorro toilette, sorro Non, Yero, toilette, sorro toilette, il est prêt. Ana kadi ndora ga, je bro ga face to face. Ana mal don je bro. Sorro toilette, don je bro face to face. Ah, قلت قاعد تقول على عدل 704 village. صاحبي، دحسونا. يا غير يورو، il est toujours gars, il est toujours sur les réseaux, toujours il est sur son combat. وسمعت، خالقين وحدين، خالقين وحدين، ما تقدر توخلهم في les games، ko ɓe mbaɗi ko fof, les gens vont le consommer, ina waɗi yimɓe yiɗɓe, eɓe kadi il passe des messages. Yoro, alaa ko hewata tawa waɗani vidéo, tawa haalani heen. Manifestation, il est toujours constant. Eyyi, ɗum c'est des choses mo nganndanɗaa, mais kadi yimɓe, il faut que ɓe ngannda affaire gooto. Aɗa anndi Donc, rien à dire. Ok. Ok. Eyyi, rien à dire. Eyyi, mais le problème, xam nga lu gën a garaaw. Dégg jàmm, no, may ma tuuti, may ma tuuti. Il faut nga may ma lii. Xam nga yéen plaisir o na fiki deeɗaɗi, il faut ngannda e makko. Chaque fois ko gartirɗo rappeur ɗanniyanke nan jooɗo, renndina euro mum haa fara. Arta wiɗo ma, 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 ma. Ñanden won joom sayaande gooto, mi annda fof mo addi ɗo e no en. Sigal anno. Ziza, Ziza, Ziza. Ziza, Ziza, sabu Allah e nelaaɗo mum. Ziza, holko min waɗande min Murtani mbaɗe majjuno? Ziza, wona waɗa ɗum ban fi ñaama tew deeɗa tan mbiya ɗum ko rappeur. Oui, ma le son va sortir, mama, mama, mama. Eh, mama, hade ma wiide mama, ngondoɗa e mama, nguurda e mama. Eh, ummo ɗon. Woppu artiste uji, woppu artiste uji, ummo ɗon. Waɗi min, ɓuro welani. Min soutien tan ha bone, mo ngarɗa fof goɗɗo ara kadi. Eyyi, aussi. Kamɓe tey, kamɓe tey, Zorop, tey, mabrouk. Mike, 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 anndu haala ma. Anndu haala ma. Mara waɗi min, mara haalde Mike. Anniɗo tan ha tampa min ɗon ko yiɗi ɗum tan arta kadi Mike nan ɓe njaha banta yalta ɗo. Eh, soutenez, soutenez. Sahbi, minen amin njiɗi wuurde. Soutien tan ha Oh, mar ne. Sahbi. Mar ne, mar. Mal haalan ko goonga, mal. Baar. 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 Gaay bi xamul gat. Si, ça. Oui, le clip va sortir, mi soit de bam. Ah, jooni connexion wayni mettude ni kadi, ñande fof soutien tan, min abonné ma, min tampi. Yero, kaale hen. An. Kaale hen. Pako Leñol, Pako Leñol, wima waɗi 704 villages. Ala, on ko mettindo wiya goto haala haala makko jooni. Ka star ay goto haalta haala makko. O yimi ki suka. Mbimi, yo toppit asile makko. Yo fat, ay so fuɗɗi wonde ɗo, so fuɗɗi wonde ɗo manutention. Mi haalan mon geɗel gootel. So wonti tan ko tournée ji waɗanno carrière rappeur. Waɗma meilleur rappeur. RG o ngoppata ɗum caggal. Wallahi, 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 wallahi. RG, po, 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 RG, il a tourné, mon frère. An, tournée no ɓura tournée Mar Ba ɗo en yehi yaltini ɗo, ɗum ɗo facture gaz, oui, ma mère a dit. Ma mère a dit, je ne rentre pas. Mi yahaani. Alex, boobu facture gaz la, du ndox. Waaw, facture. Yaa am dégg-dégg. Ana kotta. Facture ndox. Ma pour ma ñolte. Boy, affaire goto ne woodi quoi. Vous avez le droit. Kala ko yalti Mauritanie, vous donnez votre avis, parce que ça permet aux artistes de mieux travailler et de mieux améliorer ce qu'ils font. Parce que des fois, nous, on est dans des chambres, on fait des choses, on croit qu'on peut convaincre tout le monde. Ɗum woni, ɗum bonni artiste quoi, ɗum woni jikku mum. Assalamu alaikum, bandiraɓe, salaame. Alex. Marhaba, Denden. Le grand maire, Denden. Haydara, Haydara, Denden, xali continue, xali continue, ba mu pare, s'il te plaît. Non, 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 Haydara, bàyyi ko mu Non, Aldo, danga may bi. Non, sinon, day yàqu, day yàqu, non, mal. Non, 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 benn, mal, mal, continue. Benn rek laay dugal. Non, accu, benn rek laay dugal. Dama leen. Denden, vas-y, vas-y. Denden, yaa ngi fàttaliku histoire bi. Association bi, bu nu woowee Maar, ñu ne ko lan? Ñu ne ko Maar, on va te retourner ton billet. Chicago. On va retourner ton billet. Hannde président Mauritanie fini yimɓe. Donc, maa ngi doon wax, donc, maa ngi doon wax ma ni que c'est normal quand on fait des œuvres que les gens ils donnent leur avis. Parce que on est des artistes, ça nous arrive d'être dans une chambre, de travailler quelque chose. Des fois, nous, nous faisons la musique, mais il y a des gens qui écoutent la musique, qui ont plus d'expérience que nous, même e ko min mbaɗat ko. Donc, des fois, écouter des gens, donner, ndokka avis ji maɓɓe e ko min mbaɗat ko, nous permet, nous, à améliorer ce que nous faisons. Parce que c'est ce qui permet, ga no mbaɗirɗa feewaani, ga no mbaɗirɗa feewaani, ndenndina haa feewa. Mais e dow ɗum ɗon fof aussi, les choses doivent se faire bien. Doit se faire bien, c'est quoi? C'est que un artiste qui va au studio, qui fait ses œuvres, qui fait son clip, il a donné beaucoup d'énergie. Il a donné l'énergie pour écrire, créer, il a mis encore son argent. La personne, tu peux le critiquer, hein, taw kanko so heɗiima, il se sent pas frustré. Il sent ko wiya ko ko goonga, no wiira ni kadi ko goonga. La façon de parler, c'est très important. Min, c'est juste ce que je déplore. Je ne peux pas concevoir qu'un artiste, il fait une œuvre, neɗɗo wona e internet wiya hay ko reeda a waawaa. Déjà, tu l'as manqué de respect en lui traitant de hay ko reeda, parce que ko insulte. Mais son welaani kam, son no, on waawno waɗde ko ɓuri ɗum. Son clip o so tournirnooma ni, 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 ni ɓuri. Des fois aussi, il faut que onon critique ɓe kollon aussi, vous avez de l'expérience. Que vous êtes pertinent dans ce que vous critiquez. Et c'est très important qu'il y ait des gens qui sont là pour critiquer ce qui se fait. Parce que tout n'est pas rose. Fof moƴƴaani. Taw ko haalande goonga. Min, des fois, j'écoute, j'apprends des gens, e ko yimɓe kaalata ko, mais janngata ko ko yimɓe no kaaldirata ɗum ni. C'est important quand on analyse quelque chose, on analyse ça avec beaucoup de respect parce que ça permet à l'artiste de t'écouter et de respecter ce que tu dis, quoi. Min ko on suggestion tan jogiimi heen, quoi. Mais je suis d'accord que vous dites ce que vous pensez de tout ce qu'un artiste il fait. Parce qu'on est des personnes publiques. Min mbaawa wiide Mauritanie yahaani, on dit tout ce qui ne va pas en Mauritanie, on le dit. Et après, on dit que les gens n'ont pas le droit de nous dire eux aussi ce qu'ils pensent de ce que nous faisons, wonaa normal. Ouais. Ouais. Merci beaucoup. E Mal, juste mi profite jooni. Supposons, gooto e mon min kaali e mum ɗo, yenna tan nodda Mike woni wiide sukaaɓe yo nattu haalde e ma. An ya won star? Kadi yo min nattu haalde e ma? Non, on mbaawaa waasde haalde e makko, te on mbaynotaako pour haalde e makko. Oɗon jogii droit, oɗon jogii droit haalde e makko. Mais des fois aussi, rappeur uji reedaaɓe, c'est pas respectueux. Nous, ko min joom famille je, joom sukaaɓe, joom ɓiɓɓe. Sa nani yimɓe mbaɗa analyse haa ɓooya neɗɗo wiya, "Ngaccee, ngaccee, ngaccen haala rappeur uji kam fof ɓe reedaa." Kono Mal, kono Mal, Mal, c'est pas normal. Ɓanndu ene wula dow scène, Mal, c'est pas normal. Kono ɓanndu ene wulatnoo kay Sidi Ba, ngabba dow scène, ƴettoɗaa police ji. Non, kam seeɗa, o kam, o kam. Mais ko public men way noon deux fois. Non, ɓanndu gulɗo dow scène nanndaani e yimɓe wonɓe e débat. A yiyan min jooni, je parle positivement parce que ko e débat ngonɗen. Holno kaaldiranmi tan, mi ustat min hooram personnellement. Mais aan aɗa anndi kam, min si mi ngabbi dow scène, mbeɗa waawi haalde ko ɓuri ɗum, parce que ɓanndam wuli, c'est comme neɗɗo jiɗɗo haɗde adversaire mum markude but, waɗa penalty, et pourtant neɗɗo o ƴetta penalty o kadi marka. Or ko waawno woppude tan joomum marka. E kadi ɗon on paamat yimɓe ɓe tan kadi Mal, yimɓe ɓe goo fof kadi ari ɗo hunuko mum ko TikTok wayi noon. Deux fois sa wiɗi haala bone, mi waawaa nanngude hunuko mum. Kadi goo fof haaldata tan ko haqqille mum. Non, min donc chacun assume. Je ne refuse pas que chaque personne a le droit de dire, mais c'est juste que n'oubliez pas que vous parlez à vos frères. Oui, c'est juste ça. Yero. Mar Ba, a salminaama, o xeeto. Mbaɗa grand, salminiima, wallahi. Boy ma kay won ɗo na grand ma. Non, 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 kankinoto non kecci yimɓe fof, wallah. Nane, présenti ɗo en artiste o, artiste men présenti o, c'est vrai que ne waɗi haalaji kala ɗo ndi, hay so ko fijirde, il faut savoir modérer les mots, en fait. Enen fof ken famille, neɗɗo yahata liggo liggey mum, warni warñeende mum, ara présente mum projet. Hay so ko feewaani, il faut savoir comment décortiquer, et comment même hay critique ne waɗi no critiquer, en fait. Il y a des choses, ko mbiɗa ko tan, c'est presque way kon insulte ni, en fait. Donc, enen ko enen fof ka naafiki, Dia, ka naafiki. Dia, an ka naafiki, ka naafiki. Wallahi ka. Ana gacce mi gayno. Ana gacce mi gayno. Wallahi, jinnaaɓe yiɗi ma, an ka naafiki. Ɗum ɗo hay woni déjà. Oɗon mbaaci mi gayno. Vraiment, Big César. Dia, na ala niveau, wallahi ala niveau. An poɗɗa wonde tan ko lefta. Ça va. Fat, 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 Big César ka seeɗa. Nde ɓe présente gayno nde, commentaire lekki mbindi, hakke mbindi. Wona mbi grand ko reta wawa. Mais ɗum ko commentaire. Ɓe ngala respect en fait. Kulunaji ɗi. Kulunaji. Ay, voilà, ay, voilà, ay, hay ko reta, hay ko reta. On peut dire que la personne connaît rien. On peut dire qu'il est nul, mais hay ko reta. La personne a des, omo jogii yumma, omo jogii baaba, omo jogii Marba. Marba. Univer Live, تحت live, كان بيك، parce que concert samedi passé. ياسم عفرات شوينين، ما هم زينين، أنا نقول لك. Inchallah, inchallah. Haydara, nekkal nit loolu ci, de, loolu du biir live, woo ko téléphone, ngeen jokkoo ba pare. Non, problème o kay, fii man damay jéem xam lan la. Alex, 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 lan mooy concert? Concert mooy retrouvaille kon ak seer. Ouais. Ouais, carrément. Concert retrouvaille kon ak seer la. Kon ak seer la. Waaw, mais ñu retrouver, foofu problème am. Waaw, waaw, foofu problème am, mais faaw nu teg ko ci logique. Yaa ma gën a xam, mais gis nga li nga wax ni dafa, li nga wax ni dafa nice. Mais boo gisee parfois sukaaɓe eɓe mbiya ko reeda walla ko ɗum ɗo waawa, Haydara waawaani. Il faut que nit ñi aussi ñu xam benn affaire. Tu vois, ça c'est nous dans nous. Et ñun, on a une façon de faire pour booster les débats. On a une façon de faire pour aligner les débats. Yaa ngi comprendre? Yow tey ak lu munti, loo munti dégg, Big César, lu munti dégg, Yoro, lu mu munti dégg. Yoro, alaa fof ko nanta e commentaire uji e goɗɗo e goɗɗo. Tu vois ce que je veux dire? Mais so joomum en ŋabbi, on parle avec la personne tranquille. Est-ce que tu comprends? Mais en waɗi en rappeur uji, ils ont un ego, eɓe mbaawi wirtude live tan, ɓe nana, e, o Haydara waawa, o ni, tan joomum nannga hoore mum. Pourtant, joomum no yahanno studio, min ndokkan ɗum budget, min ndokkan ɗum pour 10. Est-ce que tu comprends? Mais dafa am tey, yow, Maar, mboy ni mboy nag, yow, xam nga bu baax a baax, am na ñoo xam ne, am na ay rappeurs yu Mauritanie yoo xam ne dañu am bëjjënu dënn. Donc, dañu neexunu boot. Waaw, loolu dëgg la. Est-ce que tu comprends? Yow, xam nga lu baax li may wax. Mais hannde an, Maar Ba, tu peux venir dans un débat, walla Big César, tawon débat o no wayi, mais vous allez assurer avec les gens, vous allez parler avec eux en tant que Mais so min kaldaani mon, holno min kaldata? Quand on parle pas avec vous, on parle avec vous. Voilà. Quand on parle pas avec vous, onon ko boni boni ko fof, comme j'ai dit, Vous prenez votre temps pour promouvoir ce qui est en train de se faire. Vous êtes légitime, hein, onon, vous êtes légitime de dire votre pensée par rapport au hip-hop mauritanien, de dire la façon dont no njiɗɗon huurde nde yaara. Parce que onon ngoni, an heccan ummiɗaa ko Paris, njettiɗaa concert, a waɗaani star, ndokkeɗaa badge, mbaɗɗaa sécurité. Donc, tu es légitime de haalde haala Rap Prime, parce que ko jaran ma kuppude billet ummaade France, arde haa Belgique pour waɗde sécurité. Aɗa waawno wiide, non, mi ko mi gummiiɗo France, mi ara mi jaa e star, mi jooɗo e chaise uji, mi waɗa. Mais li ñuy def, xam nga ni moo di ana star, te taraf ni star. Non, ma ni, non, da nga jàppee sa bopp nit ñi li ñuy def. Yaa ma gën a xam. Da nga ci jàpp sa bopp. Maana star ba ara. Wallah, ana star, ana star ba yasxat. Ka jagguɗo hoore ma ko watte ko, ko hen jeeɗa. Wallahi, oɗo wallahi, joni, wallahi. Libre pensée, libre pensée. Il fait des lives pour promouvoir des concerts. Hein? Le petit frère, nde min mbaɗatno concert Nouakchott, il a pris des photos de Damal AK, omo andi, mbeɗa andi. Il a pris des photos Damal, Damal AK, police ne dari ɗon 2 jours, 3 jours, omo photo. Après, o ari galle, min jooɗi, min jewti. On a échangé comment il fallait faire pour la communication et tout. Donc, on voit ce que vous faites. C'est juste que nous, on est d'accord que vous critiquez, mais juste avec respect. Reedaaɓe kam, hein, on peut se dire des choses sans se manquer de respect. Parce que ko mo kalduɗaa fof, aɗa haala, wi ɗum ko deedaaɗo yiyata hoore mum. Min jooni, no mbaawmi waade fof, so mi nanii neɗɗo ene haala, il m'a traité de deedaaɗo, gonngol so mi yii mi e live, mi haalta e makko, parce que ngaññu ko min njetto to min potaani yettidaade. Mais a waawi wiide hay dara waawaa, maar, an woni rappeur ɓurɗo ñolde e Mauritanie, hay dara waawaa. A tampinii yimɓe, ñande fof aɗa waɗa morceau ji, nana, nana, c'est son droit, parce que mbaɗanmi ko welaani mo. Il a le droit de le dire et de critiquer tout ce qu'il veut, mais par respect. C'est juste ça. Critiquer, vous avez le droit. Parce que onon coodat, onon consommat. Minen ngonaa waliyaaɓe, kala ko min mbaɗi no weli, ha. Amin mbaɗa ko wayno kuudi. Mal. Mal, mbiya Zozo, yo won certaine haaluuji, wona haala live. O arat ɗo wiima, he, Mal wiima affaire uji ya addor, mi wiya mi totti ɗum Awba. Ɓe kadi nanude. Mi yahata men gooto man duma weeti. A yaani min, wona net. A yaani min jooni mi naannaani mo. Mi haali tan, a faami. Non, kala noon haaldete. Wallahi, Aliya jour goto wonko tottuɗo momi kadi o wiyoma haala, min Aliya wiide ko live de, yo dower. Non, wata ɓe naanne de. Jooni ɓe jilto tan ko tokko yimɓe ɓe de ga en, neldooɓe ga e haalooɓe haala ga tan ɓe tokko. Min de, so min dañi ko danger leñol tan mi wiyata ndentude. Ɗum kam mi suuɗaki heen. Ablaye Ba nana wiyaani waɗaani ɓe piyi ɗum 6 mois ferme hannde. Nana. 6 mois? Wallahi, 6 mois ferme et 6 mois de sursis. 6 mois ferme te Biram ñan fof ne ƴette internet o, Khalil ƴette internet o, eɓe njiya ƴettorooɓe ɓe jaggata ɗumen. Non, ɓe ko reedaɓe. Wallahi, Ablaye piyi ɗum 6 mois, jooni jooni, piyi ɗum 6 mois ferme et 6 mois sursis. Ça veut dire joomum hay so yalti, so haalti naata. Holon Ablaye? Ablaye Gaye. Ba, militant Biram la. Militant Ablaye Ba, jeune goto sixième nage, ndeysaan. Nan sukaaɓe na kala makko. 6 mois. Ferme. Non, ministre de l'Intérieur, so iwani Mauritanie, en Ƴeew, o fiya ko 1 an. Non, ministre de l'Intérieur, kanko wonata le nouveau président. O fiya ko 1 an. Alex, o fiya ko 1 an. O fiya 6 mois sursis, 6 mois ferme. Punaise. Te Ablaye mbeɗa anndi mo, so yalti ko natto, parce que sursis o marchata e Ablaye. Goto wawa haalde hadde ɗum haalde ko Ablaye, goto wawa. Non, il va parler, il a raison. Il a raison. Ay, ko aɗa anndi ko c'est là qu'on a besoin de la population, c'est là qu'on a besoin de tous les acteurs. Non, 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 non. Non, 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 Alex, wallahi, la population mauritanienne, yo Allah yaafo mi. Ay, Warde. Warde. Nde ɓe cokki ɗum nde. Pression mo hardaneeɓe ɓe mbaɗi ɓe o. Ɓe njaltini mo. Ablaye Ba a été obligé d'être jugé. Après, o fiya peine. Te Warde jugeaka, yaltinaama direct. Wallahi, ene hulɓini, ene hulɓini. Engagement, on n'a pas d'engagement. Wona ko ɗum kalannomi. On n'a pas, on n'a pas d'engagement, on n'est pas prêt. Je suis d'accord avec vous. Ils sont pas prêts. On n'est pas prêt. Donc, je suis d'accord. Ay, oyɗo, e ma. Eyyi. Ay, nde oyɗo Ablaye Ba jaggaa ɗo nde, c'était devant 13e, omo waawi seettaade. Mbimi Ablaye Ba ma watton des années. Wi kam pourquoi? Parce que mbimi engagement mo harde jogii o, enen, on n'a pas cet engagement. Ça se voit. En ngonaa gootum, en fait. Ɗum tagi enen, min, je pense que vaut mieux ngaccen politique, mbaasen haalde haala politique, dokken hoore men jam. Enen, Dia, nous sommes pas dans l'essentiel. Nous sommes pas dans l'essentiel. Enen continue rimbax papax mo ngonɗen o rek. Wallahi. Waxu jàmbur du wax. Rinda papax. Wallahi. Hol en engagement? Billahi la waxu jàmbur du wax. Hol en engagement? Hol en engagement? Partenaire jogi. Eyyi, warde gila jagga. Non, mais no foti manifestation jiiɗa au niveau de Nouakchott, au niveau de diaspora. Haalpulaar tan jeeyata hen? Non, kamɓe njahat, mais c'est animé par qui? Non, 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 Dia, wona goonga. An a yahata manifestation waɗi. Manifestation, kala mo jaaɗa manifestation, 80% tawata ɗo ko Haalpulaar. Non, non, jinmi wiide ma exemple dokkat ma. Min mbeɗa yaha manifestation ji batteɗi, mbeɗa yaha manifestation ji batteɗi ga en e Belgique. Aran manifestation ji batteɗi Belgique fof, l'autorisation hol ƴettoɓe ɗum, ƴetta ɗum ko IRA. IRA ƴettat manifestation ji yimɓe njalta. An hannde tan, hannde tan aɗa fiya ɓe Mauritanie ha. Non, IRA wona parti hardineeji. Non, je ne parle pas de parti hardineeɓe, mais le leader c'est qui? Le leader c'est Biram Daoul Abeid. Leader Biram Daoul Abeid ko Haalpulaar. Mais non, ɗum hay gooto salaaki ɗum. Mais jiɗmi wiide ma, engouement so gooto e maɓɓe jaggaama, engouement baɗoowo e wuro ngo no dillirat ni. Enen so gooto e men jaggaama, en ngalaa on engouement. Malgré que eɗen caggal maɓɓe, eɓen caggal men. Mais il faut que enen ngardina ɗen, il faut yimɓe ngardo, joomum en keed caggal. Mais joomum en keed caggal. Mais enen L'autre là, mo traiteno de cafard. Et là, ɓen kadi, kadi ko ɓuri bonde, ɓen mbi ko, non, attends, mais sauf que Ablaye, ɓe mbi ko haaldi koye ministre de l'Intérieur. E ministre. Mais Ablaye, ko wi ministre de l'Intérieur, on a vu la vidéo, o wi mo ko jeeɓata ko. Eyyi. To fayi ɗo alaa ndiyam, o wi mo ko jeeɓata ko, ce que tu es en train de regarder. La haine qui est en train de se construire en Mauritanie, aɗa yeeɓa. O woni koye yeeɓde, parce que hannde enen en njii, il y a des maires qui ont fait des vidéos qui ont insulté Khalil Diallo. Qui ont fait des vidéos qui ont insulté Khalil Diallo. Qui ont fait des vidéos qui ont insulté Khalil Diallo. Derrière, elle doit protéger. Quand elle protège Biram Daoul Ebeid, elle doit, Biram hannde ko woni États-Unis ko, mbaɗata ko live uji 7 heures subaka ɓe ƴetto ɗum. 7 heures subaka, je sais pas si vous tombez sur ces lives là, des lives de 6 heures du matin. Eɓe ƴetto. Yo, Marba, Marba. Ay, oɗo stratégie live uji kamɓe 6 heures du matin, 7 heures du matin. C'est une stratégie qui date de longtemps. Ɓe puɗɗi ɗum ko gila 2017. Ɗum jogi noon page maɓɓe Facebook. C'est à 4 heures du matin ɓe naatata. Ɓe kaala ko ɓe cuusa haalde jeeso men enen. Ils faisaient même racisme maɓɓe fof ko ɗo ɓe njaltina ɗum. Biram jooni, Biram jooni exemple, oɗo ne, Biram hanki à l'aéroport. Armée fof fawa aéroport parce que Biram ko garo. Mais pourquoi? Parce que ay ɓe nantaani mbaɗa live uji 7 heures du matin ɓe. Ɓen, ils ont demandé que l'État yo sok Biram, parce que Biram wi en 2029, militaire ƴettata leydi ndi, capaat ƴettata leydi ndi. So militaire walla capaat ƴetti leydi ndi, jarani mo maayde. Ils ont dit que l'État doit l'arrêter. Maintenant, influence oɗon meɓe jogii o, tagi hanki à l'aéroport de Nouakchott. Militaire ɓe, gardeɓe fof ɗon gonno, y a eu même des blessés. Hannde, y a eu même des blessés. Hannde, que c'est le peuple arabo-berbère qui dicte l'État de quoi, holko poti waɗde. Oui, bon, on a faami. Se mbi Mickey yo jagge, Mickey jagge. Photo ma, se mbaɗi ɗum e internet, 24 heures ɓe partage tan a jagge. Cocktail, cocktail, cocktail. An, même, Mar, même après les élections là, min njiyami waɗa, ene waɗa live uji, ene haaɓe tan ko hardineeji. Tous les jours, kala nde pinmi, ils sont dans le combat. Enen, on n'est plus dans l'essentiel. Dia, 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 enen, nous sommes pas dans l'essentiel. Enen, ko Mar wi ma ko yimɓe ndew, ko rimbax papa ko. Ay, enen, je vais te dire une chose. Hannde, so mi wi ma chaque fois que la responsabilité, elle est partagée. Enen, nous sommes pas dans l'essentiel. En même temps, on sait pas avec quel pied danser. Les gens, ils ont pris une marge. Woni État en place, ils ont une marge. Ils ont déjà une marge. An, ƴeew rek, même les élections de 2026 là, pour les députations là, électriques là, hay dara préparaka. Rien n'est sur le terrain. Rien, rien du tout. Hay dara. Non, oɗon ko 3 mois ɓe ko Alex, yiɓe noon ha Alex, oɗon élection watta. Alex, Alex, on élection watta.